Israel mi hna hi Israel miphun an si hramthawk in Kanaan ram an phak hnuah Pathian nih fakpi in a khammi hna tampi lak a khammi hna pakhat cu Israel a simi nih Israel a si lomi miphun va ṭhit bak lo khi si. I anih caah cun Israel a si lomi miphun kha nihin kan contact cun biaknak dang nan ṭhi lai lo ti khin a sullam ai khat. I atu ahcun kannih cu miphun kan thleidang lo. Kawl, Mirang, Kala, ho zei miphun kan i thleidang lo. Nain Israel mi hna Pathian nih miphun dang nan ṭhi nan va hna lai lo a timi he nihin Khrihfabu chan ai tlukmi cu biaknak dang nan ṭhi hrimhrim hna lai lo ti he khin a khing ai khat. Cu Pathian nih rak thlauh hna nak a ruang cu biaknak dang minung a simi nan ṭhit hna nan vat hna si ahcun nan zumhnak an in pialpi hrimhrim hna lai tiah Pathian nih ralrinnak a rak pek hna i kum tam nawn an kal ahcun Pathian nawl khan hun ngeih lo caah siangpahrang thawk khan miphun dang an ṭih ciammam i minung siangpahrang tampi nun ah an nun par lei i siasal biak le biakṭheng ser le an nun a tolhnak le Israel pennak vialte Pathian nih a cheunak kha nupi ṭhit i palhnak in ai thawkmi a si. Cucaah cun nihin Khrihfa zong ah hin minung tampi cu kan piangthar, kan fanu le zong piangthar an si, kanmah zong piangthar kan si. Sinain piangthar lo a simi, khua a sa khomi, taṭhe simi, fapa le caan kan hal ahcun an kan tlolh lo hi te aw mei hrimhrim i kei cu ka lung a fak taktak. Atu zong ah hin fanu ṭha ṭha ngeimi hna khi kanmah zumtu a simi santlai lo nih va halnak cha cun biaknak dang an si zongah an rum paohpaoh, motor an ngeih, an zohkhenh hna ding paohpaoh si cun kan zuar ṭhiamṭhiam ko hna, kan senh bak ko hna. I biadang biadawh lo in chim ahcun fanu pawn, fanu zuar, an fanu le kha chaw le va silosile an zumhnak kha kaltak in chaw le va an zuan hnawh ti awk in Laimi tampi an min ka char khawhmi hna tampi an um i cucu a poi ngaingaimi si. Cucaah kan fanu le kan fapa kong ah hin a hmasa bik bak ah zumtu nih cun zumtu bak hi kan kawl hna awk a si. Zumtu kan si veve hnu tu ah zumlotu kha an thlarau kan va kawl hna ding a si. Ai khat lomi nuva kan si si ahcun pakhat hna nuva nih thlarau tlau va tlaih ding le nu nih a va ka vat lai i mission a si ti hi hrokhrol si. Khi khi duh tuk lung i mei hi kan nu hi piangthar bak lo nain ka vatnak le ka ṭhitnak a ruang cu mission timi khi lih vialte lakah lih pakhat kan chimmi si. Na nupi na va le hi na vat na ṭhit tu cun na bia zeitik hmanh a zumhnak kongah a man hrimhrim ti lo. Cucaah cun na ṭhit hlan ah khan a pianthar ta hau, na vat hlan ah khan a pianthar hnu lawnglawng ah kan i ṭhit kan i um ding a si ti hi Baibal nih a kan hmuhsakmi a si. Paul zong nih Korin khua ah ca a kuatmi hna cu ai tlukmi, ai khatmi, zumtu veve lawnglawng thaphu nan i khinh lai a timi kha zumtu le zumtu lawng nan i um lai ti he khi ngai tlukmi a si ti zong kha van chim chap ka duh ve mi a si.